kachesong ili nang barnon pini. Lapu-an set jongsi departmental land jongsi pajokji, government land jongsi la-an chose jongsi pajokji pu kechengsi Uttar Borbil along DGR along hala government land lo. Lapu-an jongsi eviction keklem re pune VGR ta government land lo, hala VGR eviction klem oi. Lapu-an jongsi eviction keklem government land pajokji pute Phelangpi along girls school along le bang beheri cherai de hala pajok oi. Lapu-an jongsi government land pajok kangtung pulo tangte Phelangpi along haladak soil conservation land hadak cherai det hala pajok noi. Lapu-an jongsi longle pajok kangtung pulo tangte Bokulia Volong committee along irrigation along le Bihari cherai det hala pajok noi. Lapu-an jongsi eviction keklem kangtung pulo tangte nanglitum PGR along le pajok oi. Non ke pini Meghalaya asor pini longle nangpet bang chipu-ik the. Pini bang Bihari atum nangketheng nangkechok longle nangrai chipu-ik the. Ta pini bang ke Karbi alongle bang ke Karbi lata rong aje apor chitsi ahem kiprijam lapen anpar ningduk nanglapilo dolang ke. Lapen anpar Karbi kachinghon-ik the angthek kopilo chepaklang nang Tuliram Ronghang ke hai lapen Team Karbi Anglong atum. Chetherak nai. Anuttin a-Karbi ta non apor ke chepangthek nangji, non apor ke chepangthek nangpo. Khei kachinghon non ke Karbi atomon kap nai, Karbi kachinghon lapen Karbi kacherai, ladak Karbi angbong kachipinrem lapen hem kachiphi kalilo ne apor ke. To, non nelitum dobom lake Jirikindeng ahavar lo. Pen nelitum ladak pini jasemet penang asong atum pen chingrumsi Assam Chief Minister aphan isi memorandum pipiji lason program si nelitum kedeng. Si non dak nelitum kachingrum lake Congress pen dolo, APHLC pen ta do, dak jasemet Amreng along asong ja atum, lapen ke Karbi Lo Charli Asong, Uramsing Tokbi a-group atum ta do, lapen ke Biso Teron hai alanglitum ta dolo, lapen ke sosa si JACAS a-chairman atum do, Robindro Rongpi sangho atum do, lapen ke KNCA Protima Ingti atum ta do, lapen ke sosi ke-ongdung ladak rong asar atum pini sami non bagi bom nelitum ta chingrum bom do. Alam abang non kopi pusi nelitum laso sai deng nangkok ma abang ke pini arni Karbi akhei atum isi mekri meklang kibunang lason angdeng alongsi non nangle thurok lasonsi nelitum theklong. Lapen hini abang ke Karbi Anglong alongle non dolang ma avelo ma lasonsi nelitum theklonglo. Athe abang ke non patumi nelitum theklonglo, hapu Jilangso rong thom Karbi rong abang ke Autonomous Council pen amatsi aphrang thang an notice pipe thangthe pen ka-eviction pen ini lahai alam. Hala kephovek abangphu bangphi atum media angno kaningje lason nelitum arjuponlonglo. Lasi ihin abang ke pini nelitum theklonglo je Karbi Anglong arlo, Karbi Anglong alongle amatsi hako pen ilitum dothip emethang alongri along amatsi pini Karbi atum aphan ahem arit kiphri kapachiru pahangjo pahanghai labangso BJP government atum. Halaso Karbi arat atum kacho-e akove anarikoi atharve ajangphong kipipi kerotpi, machine pen JCB pen ahem kaparupi osomar chichi chachat kachiru pahangjo. Labang ta isi mane ningdukpik khangjang lapen ke ningkang meme khangjang alam lo labang. Lasi pet ihin abang ke ilitum lang pulo pulo tangte Karbi Anglong pu phase lo pu jasemet non border pen kilometer 25 bak arlo nangluchok non dak Jirikindeng Dairai an West Jaintia Hill District pen Mukroh 12 kimi constituency selamsi. Laso constituency along ta Meghalaya asor pensi non election nangkebiji aphan abang campaign kadokave klembom. Lasi non kedobom BJP government atum jasemet latum jati mati bheti pusi pu-e pulo sita alangtum Karbi akhei aphan Karbi Anglong pen kephlung akam si keklem, ahem arit kiphri akam si keklem. Lata chokchepinlo, nelitum lake condemn lo alangtum aphan. Lapen hini abang ke ako laso Karbi Anglong a-boundary keraithu akam ta klemkle. Ihin abang ke Karbi akhei aphan ahem arit kiphripi akam si keklem. Ihin abang ke Karbi Anglong a-boundary a-border keraithu akam ta klemthuthe. Lasi non labangso BJP government atum dobom tangte, dobomlang pulo tangte, Karbi Anglong along amatsi Karbi akhei atum refugee mandetpo pu neli kaningje jirdingpiklo. Non sitame nanglitum theklong, je ilitum Autonomous Council along kedotang an power ta gutei non mane Assam government atum kacheponthu. Lason ta ilitum theklonglo. Laso ajoine dak ilitum lo kethek ariso ejang atum pini sakori longle pen chenglok, dak kedo contractor osomar atum bill kelongle pen chenglok, ason ason akesung dukpiklo rong rup ajo. Lahai mane keso kachelang avarsai kave pen chenglok, education standard pini avepinlo government schools mukha. Lapen ke government department mukha ke non pathi rengjenglo, non agriculture department atum langlo pulote ladak thangta latum laso kachingthurji aphan latum ason keklem theklongle. Halason thaksi ha irrigation le punon, sericulture le punon, ason tin department le pini ilitum lang sadak pathi rengjeng lasonsi ilitum theklonglo. Lasi laso government ke lake chokche. Lasi dak neli pini border arjaplun pen kadokave Karbi Anglong arat aphan mata, la non kedobom Team Karbi Anglong atum kachari kechokche, Labangso BJP atum keklem kedam kechokche aphuthak abangke kham khenang pu rat thurpak chesong nangji pusi neli dak pen choningri pon.